Hallelujah. Ak jouj maroñ ke jutak ippān doon. Praise God. It's Holy Ghost night. Kaṃṃoolol Anij kōn juon Wōnje eṃṃan. Meñe wōt, ak jouj ej itok bwe jouj en kautiej Anij. Amen. Ewōr jete epojak in kautiej Anij ilo jọteen in? Come on, ewōr jete epojak in nōbar Anij ilo jọteen in? Itok kōn nōbar eo aṃ, im kōṃṃan bwe Anij en honor nōbar eo aṃ. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn juon iien eṃṃan. Kōmij itok iṃaan mejaṃ Irooj Anij ilo ettā im lewōj ijo eṃṃantata āinwōt juon Anij eo eḷap. Anij eo ej jinoin im ej jeṃḷọkin. Anij eo ej inne, rainin im indeeo. Kwōj jinoin, kwōj Alpha im kwōj Omega. Irooj Anij, jọteen in rainin kōmij itok bwe kōmin kautiej eok Irooj Anij. Ña ij lewōj service in. Ña ij lewōj music. Ij lewōj armej rein aṃ. Irooj Anij, armej ro rej itok wōt ilo iaḷ ko aer. Kōttoḷọk jorrāān Irooj Anij. Kōṃṃan bwe Irooj kōmin pād iuṃwin kōjparok eo aṃ. Ilo etaṃ Jisōs kōmij jar im kōmij kautiej eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool wōt im aolep ren ba ippān doon, amen. Hallelujah. Jen nōbar e. Ghost night. It's Holy Ghost night. Come on, church. It's Holy Ghost night. Ikōṇaan kabbokbok peim nebar e. Ikōṇaan al juon allōkal ñan e. Ikōṇaan ekkāke im ep ñan e. Ikōṇaan lambōj kōn juon ainikien ansou. Come on. Ikōṇaan kabbokbok peim nebar e. Ikōṇaan al juon allōkal ñan e. Ikōṇaan ekkāke im ep ñan e. Hallelujah. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kile Jetōb Kwōjarjar ilo jọteen in. Bar juon ippān doon kōnke Irooj. Kōnke Irooj. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Leḷọk ijo eṃṃan tata ñan Anij. Bwe tōllọkin bōk utiej, tōllọkin bōk utiej. Utiej jān Anij otemjej. Kōnke Irooj, kōnke Irooj, kwōj pād ijo eutiej tata. Jān Anij otemjej. Ij tōpḷatake. Ij tōpḷatake. Come on, lelōñḷọk ain kein im kautiej e. Tōpḷatake. Kobrak lowaan ṃwiin kōn nōbar. Ij tōpḷatake eok, O Irooj. Ij tōpḷatake. Aet Irooj, kōmij kautiej eok. Hallelujah. Ij tōpḷatake eok, O Irooj. Hallelujah. Jisōs koṃṃool. Armej ro an Anij, jen jab ṃōkaj. Joḷọk jidik iien ilo aṃ itok im leḷọk kein katok eo aṃ ñan Anij ilo jọteen in. Kōṃṃan bwe kein katok eo aṃ en tōpar tūroon an Anij ilo jọteen in. Ijo kwōj pād ie, jen joḷọk jidik iien im itok ñan e, itok ñan e ilo jọteen in. Hallelujah. Ej kōṇaan uñūr eok, ej kōṇaan uñūr eok ilo jọteen in. Ej kōṇaan uñūr eok, ej kōṇaan visit eok. Hallelujah. Ak kōn Jetōb eo aṃ. Ejjab kōn aō maroñ. Ejjab kōn aō kajoor. Ejjab kōn aō jeḷā. Ak kōn Jetōb eo an. Bar juon ippān doon, ejjab kōn aō maroñ. Ejjab kōn aō maroñ. Come on, armej ro an Anij, leḷọk eok ijo kwōj pād ie. Kōn aō kajoor. Ejjab kōn aō jeḷā. Ak kōn Jetōb eo aṃ. Ejjab kōn aō jeḷā. Ejjab kōn aō kajoor. Ejjab kōn aō jeḷā. Ak kōn Jetōb eo aṃ. Ejjab kōn aō jeḷā. Ejjab kōn aō jeḷā. Ejjab kōn aō kajoor. Ejjab kōn aō jeḷā. Ak kōn Jetōb eo aṃ. Hallelujah. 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 Jisōs koṃṃool. Jisōs koṃṃool. Jisōs koṃṃool. Hallelujah. Kōmij kile eok, kōmij kile eok, kōmij kile eok. Hallelujah. Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Nōbar etaṃ Jisōs. Come on, welcome Jetōb Kwōjarjar ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Hallelujah. Bar juon ippān doon. Bar juon ippān doon, koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Come on, jino aṃ al im lelōñḷọk utiej im aiboojoj ñan e. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Hallelujah. Koṃṃool Anij. Nōbar etaṃ Jisōs. Jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj jen jar kōn doon. Ikōṇaan bwe kwōn jar kōn armej ṇe iturūṃ. Jar kōn ta men in aikuj eo an. Jouj jen rally ippān doon im jar kōn aolep men in aikuj. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok āinwōt juon Anij eo eḷap. Koṃṃool kōn ke kwōj roñjake. Kwōjeḷā ban im ṃōjṇọ ko am. Kwōj Anij, kwōj Irooj im ejjeḷọk bar am Anij. Kwōj Anij eo eḷap jān aolep aikuj kein am. Im jọteen in rainin Irooj ña ij jar, ij lewōj armej in ilo tuanmiiñ, armej in ilo tuanbwijmaroñ, bwe Jetōb Kwōjarjar kwōn meet-i aolep aikuj kein am. Kōmour ro rej aikuj kōmour. Kake ñan ro rej aikuj, Irooj Anij. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ilo jọteen in. Lewōj bar juon alen kajjojo men in aikuj kein am, Irooj Anij, bwe kwōn kake ñan kōm. Kake ñan kōm ilo jọteen in, Irooj Anij, ilo am kūr ñan eok im cry out bwe kwōj juon Anij eo ej roñjake ban im ṃōjṇọ ko am. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Ilo etaṃ Jisōs ña ij jar, koṃṃool wōt. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, Amen. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jota in. Etal jān jea eo kwōj pād ie, kōjeraaṃṃan ro jeid im jatid. Hallelujah. Hallelujah. Amen, amen, amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Hey, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs ilo jota in. En kwe wōt ri-mej raṇ. Amen. Ejjeḷọk ri-mej ilowaan ṃwiin. Jetōb Kwōjarjar ej pād. Holy Ghost night. Amen. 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 Reiwōj ñan armej ro iturūṃ, ba, kwōn roñjake ta eṇ rikaki eṇ ej ba. Amen. Hallelujah. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō jota in? Amen. Kaṃṃoolol Anij. Ewōr jete ej iọkwe Jisōs? Amen. Ekwe ikōṇaan bōk iien in ilo etan rikaki ro ad im bōk iien in ilo ad itok im kile aolep. Barāinwōt welcome e aolep ñe ej kab kein kajuon in aṃ kobatok ilo service kein, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im eklejia in enaaj karuwainene eok kōn karuwainene eo an Jisōs ilo kajjojo iien ilo ad koba ippān doon. Ewōr ke juon? Hallelujah. Ij tōmak aolep im ej aer pād ilo iien kabuñ kein. Jemaroñ ke leḷọk karuwainene eo ñan kōj aolep? Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Ilo etan Doctor Marako im Pastor Colin, kobatok rikaki rein jined im jemed, rikaki Tan im rikaki Pete, ikōṇaan bōk iien in ilo etaer im kaṃṃoolol aolep baaṃle. Kwōlukkuun eṃṃool kōn aṃ kar kobatok im ṃōttam ilo service in ilo jota in. Ejeḷā kwōjjab kōṇaan diwōj jān kapijuknen eo aṃ kōnke ewōt, ak kwaar kōjenoḷọk bwe kwōn itok im kautiej Anij. Im ej juon men eo eṃṃan kōnke emaroñ in kwaḷọk ke kōjro ej kile Anij im kautiej Anij. Amen. Eo, ikōṇaan bōk iien in im kile aolep, kwōlukkuun eṃṃool kōn aṃ kar kobatok im ṃōttam ilo service in. Elōñ kōjjeḷā ko jenaaj karoñ kōjwōj, ta ko rej pojak in bōk jikier ilo wiik in, ilo Jādede in, October 31 raan, enaaj kōṃṃan drive-thru Allow im eo ad enaaj kōṃṃan ilo parking lot in, im jān 5 awa ñan 9 awa. Im jekōṇaan kōjeḷāik aolep bwe drive-thru in enaaj kōṃṃan jān 5 awa ñan 9 awa. Jouj im jab bōk eḷap iien, jouj jenaaj kōpooj aolep men ilo Bōḷaide bwe en pojak aolep men, bwe en pojak ippān in an ajri. Jej aikuj wōt candy ro me raar bōk kuṇaer ñan ippān in an ajri, jouj im kadedeḷọk ta ko jej kōṃṃani. Amen. Ñe ewōr kajjitōk, lotok staff rein an Sunshine Company. Wōnje in ej itok, Juje in ej itok, rikaki ro jinen im jemed renaaj joktok ijin im pād ippādeañ Juje. Wōnje ro naaj kwaḷọk ñan kōj. Amen. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō? Ro naaj kwaḷọk ñan kōj ilo Wōnje, im Taije ro bar ketakḷọk. Im jouj im continue jar wōt kōn rikaki rein ad. Ro naaj ketakḷọk ñan Indiana, im jān Indiana ro bar rọọltok im ilọk ñan Enid. Amen. Ilo tōre in erro pād ilo Everett, Washington, im kōṃṃane ta eo ren kar kōṃṃane ilo Everett. Ṃae Juje ro naaj pād ijin. Im ijeḷā kwōnaaj kōpooj ta eo kwōnaaj kōpooje, ak English in enaaj pojak ñan itaktok in an rikaki rein jinen im jemed. Ekwe, about er kein ej kōjjeḷā ko, jekōṇaan karoñ aolep baaṃle. Ijeḷā ejjeañ Jelōt kōjeañ ijin. Im ejjañin jelōt Oklahoma City, im barāinwōt aolepen side in ilo west, ice storm, im jekōṇaan rōjañ aolep baaṃle bwe jen jino ad kōpooj dān kab ṃōñā, im barāinwōt heater kaṇe me rej kōjerbal propane, jejaje ñāāt eo enaaj jelōt kōjeañ. Ak aolepen iiō ko ṃaantak ālikin Enid ej kōjeañ. Im Oklahoma ālikin ej kōjeañ. Im jekōṇaan rōjañ aolep baaṃle ko ilo KC. Im ñe kwōj alwōj ilo YouTube, bar kōpooj family eo aṃ. Bajjek, ña tōmak ej juon naan in mālōtlōt bwe jen jino ad kōpopo im jeḷā ta eo jen kōṃṃane ñe ejelōt kōjeañ. Amen. Ekwe, er kein ej naan ko jekōṇaan karoñ kōj im kakememej kōj ta ko rej kōṃṃan ilo King's Chapel. Ak jej itok bwe jen leḷọk ilo jota in. Ewōr jete ri jeraaṃṃan? Ewōr jete kōṇaan jeraaṃṃan? Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk ippa. Ej jet eoon ko im mekjekij ad kakememej doon. Ilo 2 Korint 9 jebta, ña inaaj riiti 6 eoon kab 7 eoon. Ilo ad kōpooj būruon ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul kab men in joortak ko jet. Leḷọk ej pokake. Ikōṇaan bwe kwōn doore ilo būruōṃ. Leḷọk ej pokake. Amen. Bōtab ikōṇaan kakememej kōjro ilo eoon kein. Im inaaj riiti ñan kōjro ilo 6 eoon kab 7 ej ba, keememej men in. Eo ejjeer ine ko reiiet enaaj dik an ṃadṃōd. Innām ak eo ejjeer ine ko relōñ enaaj ḷap an ṃadṃōd. Innām kajjojo armej en leḷọk joñan eo ear pepe kake ilo būruon. Jab kōn kōlōmarok, jab kōn kaṃakoko, bwe Anij ej iọkwe eo ej leḷọk ilo ṃōṇōṇō. Amen. Ilo bar juon wāween, joñak eo kwōj leḷọk ñan Anij ej joñak eo kwōj receive. Joñak eo kwōj leḷọk ñan Anij ej joñan eo Anij ej lewōj ñan eok. Ñe kwōj leḷọk juon, jab kōtmāne bwe kwōnaaj bōk eḷapḷọk. Ak ta eo Baibōḷ ej ba ijin, eo ejjeer ine ko reiiet enaaj dik an ta? An ṃadṃōd. Ak eo ejjeer ine ko reḷap enaaj ḷap an ṃadṃōd. Ñe kwōkōṇaan bwe Anij en kōjeraaṃṃan eok eḷapḷọk, leḷọk eḷapḷọk. Amen. Im ej ba ilo 7 eoon, innām kajjojo armej, wōn armej? Kwe im ña. En leḷọk joñan eo ear pepe kake ilo būruon. Ta eo ej ba ñan kōjro ilo jota in? Errā. Pepe kake ilo būruon. Aikuj wōr errā jān lio kab ḷeo ta eo rej pojak in leḷọk ñan Anij. Ebajjeet, en jab waḷọk naan kein ruo, kōlōmarok im ṃakoko. Elukkuun dik amen ilo side eo. Amen. Ak ñe kwōnaaj leḷọk ilo būruon leḷọk, Anij ej ba ta ijeṇe? Ej ba ilo 7 eoon, im emaroñ in lewōj ñan koṃ eḷap, joḷọk bōd. Bwe Anij ej iọkwe eo ej leḷọk ilo ṃōṇōṇō. Amen. Im jota in jej itok bwe jen leḷọk juon ṃōttan joñoul kab men in joortak ko jet. Kwōkōṇaan ke jeraaṃṃan? Kwōkōṇaan ke increase ilo jeraaṃṃan? Leḷọk eḷapḷọk. Ak ñe enaaj kilok wōt peiṃ. Innām epen aṃ jeraaṃṃan. Ebajeet, ekilōk peiṃ. Kwōban receive. Ak kwōnaaj jino aṃ leḷọk. Kwōnaaj jino aṃ receive. Amen. Innām kajjojo armej en leḷọk joñan eo ear pepe kake ilo būruon, jab kōn kōlmarok, jab kōn ṃakoko. Kwōjeḷā ebajeet, leḷọk eo aṃ kwōj pojak in leḷọk ilo jota in, eban tōpar tūroon eo an Anij. Kwōluji ta eo kwōj leḷọk, im kwōluji kōjeraaṃṃan an Anij. Ebajeet, ewōr bōro kein ruo. Ṃakoko im kōlmarok. Ṃakoko im kōlmarok. Ak kwōnaaj leḷọk ilo ṃōṇōṇō, Anij ej ṃōṇōṇō kōn leḷọk eo aṃ. Kwōpojak in leḷọk? Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie, kwōj aikuj juon aṃ envelope. Ij kajjitōk ippān ajri rein rej make wōt anointing bwe ren ajij envelope ilo jota in. Juon ṃōttan 10. Im men in joortak ko jet. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ. Praise God. Ñe kwōj leḷọk ilo online, eñin ej wāween leḷọk ilo online. Text to give and Pushpay. 808-201-1122. Eñin ej wāween leḷọk ilo online. 808-201-1122. Eñin ilo screen eo. Hallelujah. Koṃṃool Irooj. Elōñ ke jemiji, lelōñḷọk peiṃ. Hallelujah. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm ilo jota in. Kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane ilowaan armej rein aṃ tiljek ilo leḷọk. Increase in jeraaṃṃan kein aṃ. Im kōmin increase ilo leḷọk. Kōjeraaṃṃan family kein bar juon alen. Rein remaroñ, ro rejjab maroñ. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen. Hallelujah. Jutak ijo kwōj pād ie. Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, Kōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk ippa ñan Jabōn Kōnnaan 3, 5 ñan 18. Hallelujah. Jabōn Kōnnaan 3 jebta, 5 ñan 18. Ewōr jete eṃōj an loon, ba amen. Jen wōnṃaanḷọk im riit ippān doon. Kwōn lōke Irooj kōn aolepen būruōṃ. Kwōn jab kōjatdikdik eok kōn men ko kwōj ḷōmṇak bwe kwōjeḷā. Kwōn keememej Irooj ilo men otemjej kwōj kōṃṃani, im enaaj kwaḷọk ñan eok iaḷ eo ejiṃwe. Kwōn jab ḷōmṇak bwe kwōmālōtlōt, ak kwōn kautiej Irooj im jab kōṃṃani men ko renana. Eḷaññe kwōnaaj eọroñ naan kein, renaaj āinwōt juon uno eo ej kamo kinej ko kinjam im kadikḷọk aṃ metak. Kwōn kautiej ilo aṃ leḷọk ñan e jo ṃōkaj in leen jikin kallib ko aṃ. Eḷaññe kwōnaaj kōṃṃan āindein, innām iṃōn wiit ko aṃ renaaj obrak, im nien wain ko aṃ renaaj obrak im lutōkḷọk. Nejū, ñe Irooj ej kauweik eok, kwōn jab kōjekdọọne, ak kwōn kanooj kōḷmānḷọkjeṇ kake. Irooj ej kauwe ro rej iọkwe er, āinwōt an juon jemān kauwe ro nejin ej ṃōṇōṇō kake er. Eṃōṇōṇō eo ej bōk jeḷāḷọkjeṇ, im ewōr an meḷeḷe. Jeraaṃṃan ko kwōnaaj loi jān men kein, eḷapḷọk jān jeraaṃṃan ko kwōnaaj loi jān silver, im eḷapḷọk tokjān ñan eok jān gold. Jeḷāḷọkjeṇ eaorōkḷọk jān dekā ko raorōk, ejjeḷọk men en aorōk ippaṃ jemaroñ in keidi ippān. Jeḷāḷọkjeṇ enaaj kōṃṃan bwe en aetok aṃ mour, im barāinwōt bwe kwōn ṃweiie, im bwe armej ren kautiej eok. Jeḷāḷọkjeṇ emaroñ in kōṃṃan bwe mour eo aṃ en ṃōṇōṇō, im tōl eok bwe kwōn jokane. Ro rejeḷāḷọkjeṇ rej ṃōṇōṇō, kōnke jeḷāḷọkjeṇ ej leḷọk ñan er mour. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan in aṃ. Ilo am itok im roñjake naan eo aṃ ekwōjarjar, jipañ eō im jipañ armej rein. Katakin eō im katakin er. Anointing eo aṃ bwe en itok ioō im ioon armej rein. Kapit karijeraṃ ilo jọteen in. Kōṃṃan bwe kwe eo kwōn kōnono ñan kōm. Kōjerbal eō Irooj Anij. Letok ñan eō kajoor, jeḷāḷọkjeṇ, peran, lale ilo aō share naan eo aṃ ilo jọteen in. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin ilo jọteen in. Clear e būruōm ñan receive naan eo aṃ. Eḷaptata lọjilñim ñan roñ ta eo kwōj jiroñ kōm rainin Irooj Anij. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok ilo jọteen in Irooj Anij. Kōmij kile eok im kōmij kautiej eok. Jetōb Kwōjarjar, lotok kōm im kōnono ñan kōm ilo jọteen in. Ilo etaṃ Jisōs ña ij jar. Koṃṃool wōt im aolep ren ba ippān doon, amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. En leḷọk bwijin kabbokbok ñan music. Jaito ejjeḷọk aer kōṇaan kabbokbokḷọk wōt ñan jidik. Jaito jidik wōt. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Kwōjeḷā ña ij, wiik ko remootḷọk, ña ij jutak ijin ṃaan, im reiḷọk im kalimjek an ḷadik in me ejjab maroñ roñjake, eo me ejjab maroñ keroro. Ilo an make leḷọk e im nōbar Anij. Im ij ba, wow. Armej eo in ejjab roñjake, ak eḷak itok, elukkuun on fire ilo an kautiej Anij. Amen. Im ikōṇaan encourage eok, jab miss-i opportunity kein. Ebajjeet, ej ñan kōjro ilo jọteen in. Amen. Im ilo aō ṃōṇōṇō im kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in, ña ij kalliṃuri bwe iban bōk kōjeañ ilo juon iien aetok. Ak inaaj kwaḷọk wōt ta eo Anij ej door ilo būruō. Im share ta eo Irooj ej door ilo būruō. Aolep young adult, koṃ maroñ eṃṃakūt ñan youth, ñan opiij eṇ juon joḷọk bōd im meḷọkḷọk in kōjeḷāiki. Aolep youth etale ñan ṃweeṇ ippān rikaki Kyle, ak Kyle. Hallelujah. Meḷọkḷọk in jar schedule ñan rainin. Im aolep youth, koṃ maroñ ilọk ñan young adult pād wōt, aolep youth etale ñan jeṇ. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan youth rein. Praise God. Amen. Title in katok eo iar bōktok ñan kōjro ilo jọteen in ej ba, Lōke Anij kōn aolepen būruōṃ. Im elōñ jilu eṃṃaan ro iar bōktok ñan kōjro ilo jọteen in, ro me relukkuun buñbuñ ilo naan ko an Anij, eo me emaroñ in kareḷọk kōjro im kalimjek wāween an Anij kar kūr er ilo generation eo aer. Ej jet wōt ro me rej iọkwe Anij, ak jet ro raar lōke Anij kōn aolepen būrueir. Ḷeo jinoin tata ej Moses. Ke Anij ear ba ñan Moses, kadiwōj armej rein jān āne in kōṃakoko. Elōñ excuse ko Moses ear kōṃṃani. Elōñ complain ko ear kōṃṃani. Ak kwōjeḷā ta eo ear kōṃṃane? Ear lōke Anij im kōṃṃane ta eo Anij ear likūti bwe en kōṃṃane. Ear leḷọk ñan e assignment. Amen. Im ta eo Moses ear kōṃṃane? Ear lōke Anij im kōṃṃane ta eo ear ba en kōṃṃane. Ḷeo kein karuo ej Noah. Armej raar kajjirere kōn Noah. Ewi wāween aṃ naaj bōklōñḷọk aolep kein jerbal kein ñan ioon tōḷ in? Armej raar kajjirere kake. Armej ro ilo tōre eo raar kabwebweiki. Ak ke ej jejjet iien ear too late ñan armej rein. Ak kwōjeḷā ta? Noah ear lōke Anij. Amen. Noah ear lōke Anij. Im Baibōḷ ej kwaḷọk bwe e im family eo wōt an raar mour. Ña iar ilọk ñan Branson, Missouri, im alwōje show an Noah. Im ij lale joñan lōñ in men in mour in, ruo ḷọk ruo, ilowaan ṃwiin. Im ij ba, wow. Elōñ men an kar Noah kōṃṃane. Kajjojo men in mour rej make deḷọñtok im ilọk ñan ijoko jikier. Ruo wōn aerro tōbaltok im deḷọñ ilo kōjām in. Im ij ba, wow, ewi wāween? Armej ro raar kajjirere kōn Noah, ak raar jab jeḷā ta eo enaaj bōk jikin ālikin an Noah jek wa eo. Ebajeet, Noah ear lōke Anij. Noah ear lōke Anij kōn aolepen būruon im kōṃṃane ta eo Anij ear leḷọk ñan e ilo assignment eo ear leḷọk bwe en kōṃṃane. Im ḷeo kein kajilu ej Job. Aolepem jeḷā bwebwenato kōn Job. Job ear lukkuun jeraaṃṃan. Job ear obrak kōn elōñ men ko. Ak ke ej jejjet ñan e bwe en luuji aolep men kein, Baibōḷ ej kwaḷọk bwe Job ear lōke Anij. Amen. Meñe ear ioon men ko reppen, meñe ear ioon challenge ñan e ilo mour, ak Job, Baibōḷ ej kwaḷọk bwe Job ear jab ṇotae Anij. Ak ear ta? Ear lōke Anij. Im jọteen in ewōr jiljino step ko, ak jimjuon step ko iar bōktok ñan kōjro bwe kōjro en lale wāween arro ekkejeḷọk iuṃwin wōt tōl eo an Anij. Iuṃwin wōt naan in lōke Anij kōn aolepen būruōṃ. Men eo jinoin tata, jab lōke eok make. Amen. Jej pād ilo juon laḷ eo ej pukot wāween an eṃṃanḷọk mour. Jej pād ilo juon epepen eo me epen. Jej lo an elōñ business ko reḷḷap kilōk rainin. Jej lo an apañ wāween itoitak jān jikin ñan jikin. Jej lo an apañ wāween ear ilọk im kappok jeraaṃṃan. Amen. Ak Solomon, kiiñ eo ej make wōt buñbuñ tata, ear je ilo jabōn kōnnaan bwe jej aikuj jino ad lōke Anij. Jabōn Kōnnaan 3 jebta, 5 eoon ej ba, kwōn lōke Irooj kōn aolepen būruōṃ. Kwōn ita? Kwōn lōke Irooj kōn aolepen būruōṃ. Wōn eo jej lōke rainin? Anij eo jej lōke rainin. Amen. Meñe kōjro ioon men ko reppen, Meñe kōjro ej face-i ta ko me kōjro ej loi rainin, ak ña ikōṇaan encourage eok ilo jọteen in bwe kwōn lōke wōt Anij. Lōke Anij kōn aolepen būruōṃ. Ña ij roñjake speech in an president eo ad ilo an kwaḷọk ke ewōr ruo armej ro eṃōj aer lo ke ewōr nañinmej in COVID. Ej juon men in bwebwenato ilo laḷ eo ad im ejjab laḷ eo wōt ad, ak kajjojo ri Ṃajeḷ ro ilo peḷaakin mainland rej jino aer kūmkūm im jaje ta eo ren kōṃṃane. Ak imaroñ ke encourage eok bwe kwōnaaj lōke Anij, Anij enaaj kapeḷḷọk kōjām. Amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Lōke Anij. Men eo kein karuo, jañ ñan Anij. Wow. Jañ ñan Anij. Ilo bar juon wāween, jar ñan Anij. Jañ ñan Anij ilo aṃ surrender. Im ilo aṃ surrender ñan Anij, ej ijjino ilo lọñiṃ. Amen. Kwōban itok im kāāl lowaan ṃwiin im jab surrender im leḷọk ijo eṃṃantata ñan Anij. Ak ta eo ej ba ijin, kwōn surrender. Im ilo aṃ surrender, kwōn jino aṃ kōnono ñan e. Jañ ñan Anij. Jej aikuj in jañ ñan Anij aolep raan, aolep minit im second. Ebajjeet, ej ba ilo Jabōn Kōnnaan 3 jebta, 6 eoon, kwōn keememej Irooj ilo men otemjej kwōj kōṃṃani, im enaaj kwaḷọk ñan eok iaḷ eo ejiṃwe. Ilo aṃ kūr ñan Anij, Anij ej kōpooj ñan eok iaḷ eo ejejjet. Ilo aṃ jañ ñan Anij, Anij ej kōpooj juon jikin eo me ejejjet ñan kwe. Amen. Ak ñe kwōban jañ ñan Anij im surrender ñan Anij, eñin unin arro jab loe men in kabwilōñlōñ. Matu 7:7 ej ba koṃwin jar, koṃwin kajjitōk. Amen. Koṃwin ita, koṃwin kajjitōk, koṃwin kappukot, im koṃwin kōḷḷaḷḷaḷ. Ta eo ej ba ñan kōjro ilo rainin, jej aikuj in jar. Jej aikuj in jañ ñan Anij bwe Anij en kōpeḷḷọk kōjām. Etke jej kobatok aolep jibboñ? Etke jej koba ippān doon ilo online im 24/7? Kōnke elōñ ad kōttōpar. Im wāween bwe en bōk jikin kōttōpar kein, jañ ñan Anij. Reiwōj ñan armej eo iturūṃ, ba ñan e, kwōn jañ ñan Anij. Amen. Im kwōnaaj lo men in kabwilōñlōñ. Surrender. Total surrender. Im kwōnaaj lo men in kabwilōñlōñ kein Anij ej kōṇaan bwe kōjro loi. Amen. Men eo kein kajilu, kōtḷọk eok ak kōttoḷọk eok jān ri nana eo. Amen. Rainin jerbal eo an ri nana eo, itoitak āinwōt juon lion im pukot ia eo emaroñ ṃōṇe, kọkkure, im kijepeḷọk. Eñin ej jerbal eo an. Im ikōṇaan encourage kajjojo ri Kristian ro rej ṇa etaer ri Kristian bwe kwōn jab pād bajjek. Ak kwōn ita, kwōn lōke Anij. 1 Jon 2 jebta im 16 eoon ej ba ijin, men ko otemjej an laḷ in, ṃōṃ an kanniōk, men ko armej rej loi im kōṇaan, kab men otemjej an laḷ in, ko rej men in kautiej būruon armej. Ejjeḷọk iaan men kein rej itok jān Jemed, ak aolep rej itok jān laḷ in. Amen. Ñan bar riiti, men ko otemjej an laḷ in, ṃōṃ an kanniōk, men ko armej rej loi im kōṇaan, kab men otemjej ilo laḷ in, ko rej men in kautiej būruon armej. Ejjeḷọk iaan men kein rej itok jān Jemed, ak aolepeer rej itok jān laḷ in. Kōjparok im kate eok. Men eo imaroñ in ba ñan kōjro ilo rainin, kate eok im kōttoḷọk eok jān ri nana eo. Ilo bar juon wāween, jab kōpeḷḷọk kōjām ñan ri nana eo bwe en deḷọñ im kọkkure eok. Amen. Ñe kwōnaaj luuji opportunity ilo aṃ itok im pukote, kwōnaaj lo an ri kọkkure eo itok bwe en ṃoṇe, kọkkure im kijepepeḷọk. Jeban kōnnaan 3:7, ej ba kwōn jab ḷōmṇak bwe kwōmālōtlōt, ak kwōn kautiej Irooj im jab kōṃṃani men ko reita, renana. Amen. Kwōn jab ḷōmṇak bwe kwōmālōtlōt. Ilo bar juon wāween, kabōjrak arro ke smart. Ebajeet kōjro bar lo aelōñ in kingdom an Anij kōn arro ke smart. Ak kōjro en ita, kōjro lōke Anij. Kōjro lōke Anij im pukot Anij, im pukot aelōñ in kingdom eo an, im enaaj kọọrḷọk men kein otemjej ñan kōj. Kwōn jab ḷōmṇak bwe kwōmālōtlōt, ak kwōn kautiej Irooj im jab kōṃṃani men ko renana. Ebajeet ejjab kōṇaan eo an Anij in bwe jen kōṃṃani men ko renana. Ta kōṇaan eo an Anij? Bwe jen mour kwōjarjar. Amen. Anij enaaj kwaḷọk ñan kōj iaḷ eo ejiṃwe ñe jenaaj kūr ñan e. Kwōkōṇaan ke bwe en kwaḷọk ñan eok iaḷ eo ejiṃwe? Ilo marriage eo aṃ, ilo relationship eo aṃ, ilo finance eo aṃ. Im ej ba ilo 6 eoon, kwōn keememej Irooj ilo men otemjej kwōj kōṃṃani, im enaaj kwaḷọk ñan eok iaḷ eo ejiṃwe. Ñe jenaaj jar im admit im kwaḷọk bwe e eutiej jān men otemjej. Naan kein ilo Baibōḷ ej promise bwe ilo ad jar ñan Anij, Anij ej roñjake ad jar. Sam 55:17 eoon ej ba, inepata ko aō kab ñūr ko aō rej wanlōñḷọk ñan e ilo jibboñ, ilo raelep im jota, im enaaj roñjake ainikieō. Etke aorōk bwe jen lōke Anij? Ña tōmak eñin ej men eo kōjro ej aikuj in kōṃṃane. Ej kūr ñan Anij. Ebajeet ej ba inepata ko aō kab ñūr ko aō rej wanlōñḷọk ñan wōn? Ñan Anij. Amen. Ilo jibboñ, raelep im jota, Anij ej roñjake ainikien aṃ kūr. Ej ke ba ilo naan kein, aet ej ba ijin, inepata ko aō kab ñūr ko aō rej wanlōñḷọk ñan Anij. Ij jab kea ej joñan ta eo kwōj face-i, ak ñe kwōnaaj leḷọk ñan Anij, ej ba ej roñjake aṃ kūr. Ewi joñan problem eo kwōj face-i, ak ñe kwōnaaj leḷọk ñan Anij, ej ba ej roñjake aṃ kūr. Ilo iien eo ej ejjeḷọk ilo kapijuknen, ilo iien eo kwōj kūr ñan e, ej ba ej roñjake aṃ kūr. Amen. Meḷeḷein ejjeḷọk kalijekḷọk. Ej bōk wōt kwe im ña bwe kōjro en ñūr ñan e. Armej ro ṃōtta ilo jọteen in, kiiō dein ñan kōjro bwe kōjro en kūr ñan Anij. Ejjab ilo juon wōt iien, ak ej ba ijin ilo jibboñ, raelep im jota. Anij ej roñjake ainikieṃ. Lōke Anij. Amen. Lōke Anij. Bwe en men eo ṃoktata ilo mour eo aṃ. Nōṃba 4. Likūt Anij bwe e en ṃoktata ilo mour eo aṃ. Ej juon men eo epidodo ilo ad likūt kōj ilo men ko reṃṃan im ḷak ioon men ko repen, jejaje ta eo jen kōṃṃane. Amen. Ak ej ba ilo Jabōn Kōnnaan 3:9 kab 10 eoon, ej ba kwōn kautiej Irooj ilo aṃ leḷọk ñan e joṃōkaj in leen jikin kallib ko aṃ. Eḷaññe kwōnaaj kōṃṃan āindein, innām iṃōn wheat ko aṃ renaaj obrak im nien wain ko aṃ renaaj obrak im lutōkḷọk. Amen. Kautiej Irooj. Kōn aolepen būruōṃ. Im lōke Irooj kōn aolepen būruōṃ. Men eo kein kaḷalem. Lale ia eo kwōj pād ie. Lale ia eo kwō pād ie ilo naan ko an Anij. Amen. Lale ia eo kwō pād ie ilo naan ko an Anij. Kwōj ke pād wōt ilo kalliṃur ko an Anij? Kwōj ke pād ilo kalliṃur ko an Anij, ilo naan ko an Anij? Nōṃba 6, roñjake ainikien Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah. Ilo iien eo kwōj ioon men ko repen, leḷọk ñan Jetōb Kwōjarjar. Ilo iien aṃ nañinmej, leḷọk ñan Jetōb Kwōjarjar. Jisōs make ear ba ñan ri-kaḷoor ro, ij ilọk im jilkintok juon ri-jipañ. Wōn? Jetōb Kwōjarjar. Wōn eo ej pād ibwiljid rainin? Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar eo ej ad ri-jipañ im ri-kōketak. Amen. Im ej waḷọk ilo Jon 14 im 26 eoon. Ri-jipañ eo aō, Jetōb Kwōjarjar, eo Jema enaaj jilkintok ilo eta, enaaj katakin koṃ men otemjej im kakeememej koṃ kōn aolepen men ko iar jiroñ koṃ kaki. Wōn eo arro ri-jipañ? Jetōb Kwōjarjar. Ilo iien eo kōjro ej ioon men ko repen, ilo iien eo kōjro ej nañinmej, kūr ñan Jetōb Kwōjarjar. Ebajjeet, eñin kalliṃur eo an Jisōs. Ij ilọk im jilkintok juon ami ri-jipañ. Eo ej pād ibwiljin rainin. Eo ej kōṃṃan men in kabwilōñlōñ rainin. Ilo aṃ kūr ñan e. Amen. Ri-jipañ eo aō, ri-jipañ eo ej Jetōb Kwōjarjar, eo Jema enaaj jilkintok ilo eta. Wow. Kwōj baj jeraaṃṃan ke ewōr juon arro ri-jipañ eo me ej pād ippād ijoko otemjej jej ilọk ieḷọk. Amen. Wōn ej Jetōb Kwōjarjar? Ilo iien eo kwōj jino aṃ down, Jetōb Kwōjarjar ej jipañ eok. Ilo iien eo kwōj ḷōmṇak, ejjeḷọk ej iọkwe eok, Jetōb Kwōjarjar ej kwaḷọk an iọkwe eok. Ilo iien eo kwōj make iaaṃ, Jetōb Kwōjarjar ej pād ippaṃ. Amen. Ilo iien eo armej rej ba kwō jab maroñ, Jetōb Kwōjarjar ej ba ñan eok kwōmaroñ. Ebajjeet, ej ad ri-jipañ im ri-kōketak. Wōn ej Jetōb Kwōjarjar? Eo Jema enaaj jilkintok ilo eta, enaaj katakin koṃ. Jab inepata. Ñe kwōj jañin tōpar ijeṇe kwōj kōṇaan tōpare, jab inepata. Leḷọk ñan Jetōb Kwōjarjar. Ebajjeet, e wōt emaroñ kōṃṃan oktak ilo mour ko ad. Ej katakin koṃ men otemjej im kakeememej koṃ kōn aolep men ko ear jiroñ koṃ kaki. Eñin jerbal eo an Jetōb Kwōjarjar. Etke jej itok im recognize e ilo Wōnje otemjej? Kōnke ej iien eo an Jetōb Kwōjarjar in. Amen. Eo ej kakememej kōjro, ba ebōd men ṇe kwōj kōṃṃane, itok ijo bwe ejiṃwe men eo kwōj kōṃṃane. Amen. Im ejjab kakememej wōt kōjro, ak ej kōketak kōjwōj ilo men otemjej. Āliktata ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Lōke Anij. Armej ro ṃōtta ilo jọteen in, kōjro en lōke Anij. Eḷapḷọk jān arro lōke ta eo laḷ in ej ba ñan kōjro. Anij ej kiiō dein im jenaaj lo men ko reṃṃanḷọk ej ilo ad lōke Anij. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Wōn eo jej lōke? Anij eo jej lōke rainin. Amen. Ilo iien eo kwōj jino aṃ rōḷọk, ekwe ikōṇaan encourage eok bwe toon wōt aṃ lōke Anij, kwōnaaj lo an Anij kōjerbal eok. Kwōnaaj lo an Anij kōjerbal eok eḷapḷọk. Ñe kwōnaaj lōke wōt Anij. Ñe kwōnaaj lōke Anij. Amen. Hallelujah. Lōke Anij. Jutak ijo kwōj pād ie. Wow. Juon naan jidikdik. Ak ña tōmak ej ñan kōjwōj ilo jọteen in. Bōlen elōñ men ko kwōj face-i. Kwōj jino aṃ pukot ewāween, ewāween, ewāween. Lōke Anij. Lōke Anij. Armej ro an Anij ilo jọteen in, lōke Anij. Lōke Anij. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ im kautiej Anij ilo ad worship team wōnṃaanḷọk wōt. Jisōs, koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Hallelujah. Koṃṃool Irooj. Come on, kūr ñan Jisōs. Hallelujah. Jesus, koṃṃool. Koṃṃool. Come on, kaṃṃoolol ijo kwōj pād ie. Koṃṃool. Koṃṃool kōn kwōj kakeememej kōm. Bwe ejjeḷọk bar juon kōm naaj lōke. Ak kwe wōt Anij. Kwe wōt Anij. Kwe wōt Anij. Ilo ban im ṃōjṇọ ko am, kwe wōt Anij. Kwe wōt. Jesus, koṃṃool. Hallelujah. I need you, Lord, I need. Lord, I surrender. Oh, Jesus. I surrender all I need. I surrender. I surrender. Come on, surrender. Jesus, koṃṃool. Oh, I surrender. I need. Lord, I surrender. Lord, I surrender. I surrender all I need. Hallelujah. Irooj, koṃṃool. Koṃṃool, koṃṃool. Hallelujah. Kōmij kile eok im kōmij kautiej eok. Kōmij kautiej eok ilo jọteen in. Koṃṃool kōn juon naan, Irooj Anij, eo me kwōj itok bwe kwōn kōketak kōm im kakeememej kōm. Lōke eok Anij ilo māl otemjej. O Jesus, koṃṃool. Koṃṃool Irooj. Seal e naan in ilo būruōm. Im kōmin mour kake ilo wiik in. Jabdewōt men ko kōmin ej iooni, ededeḷọk am roñjake naan in ilo jọteen in. Kōmin ej lōke eok Anij kōn aolepen būruōm. Ilo iien eo kōmin ej ioon men kein, kwōj ba Jetōb Kwōjarjar epojak bwe en jipañ kōm. Jọteen in Irooj Anij, ña ij jar bwe kwōn door naan in ilo būruōm. Im kōmin mour kake ilo wiik in im iien ko rej itok. Jān dik ñan rūtto Irooj Anij, kwōnaaj kōjerbal naan in ilo būruōm. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Kōjeraaṃṃan kōm ilo am naaj jepḷaak im kakkije ilo jọteen in. Ajri rein nejiṃ barāinwōt Irooj Anij ilo jọteen in. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Hallelujah. Bar juon alen ña ij jar bwe jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en wōtlọk ioom jān kiiō ñan iien ko rej itok. Pād ippem Irooj Anij im ro raar jab maroñ kōṃṃane ilo jọteen in. Kōn utaṃwe Irooj Anij ña ij jar bwe kwōn encourage armej rein. Armej rein raar wanlōñtak ilo online. Encourage kōm kōn naan in. Kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Ilo etaṃ Jisōs ña ij jar koṃṃool wōt. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Ekwe, jijet, praise God. Hallelujah. 22 raan, ña ilukkuun meḷọkḷọk in bar announce 22 raan in November. Rikaki eo me kōjeañ ej kajjiriri, rikaki Isaac. Enaaj kōṃṃan kōjeraaṃṃan eo an ijin. Im karoñ aolep bwe aolep ren meḷeḷe. Im enaaj itok armej rein jān Pocahontas, ña ijaje Pocahontas ke Paruku, Pocahontas. Im barāinwōt ilo iien ṇe enaaj kōṃṃan kadiwōjḷọk eo an ri-jikuuḷ rein. KSM, class of 2020. Renaaj kōṃṃane kadiwōjḷọk aer. Wow. Praise God. Ñe kwōj jañin bōktok men ko kōjwōj ej kōpooji. Kwōj jañin wōnṃaanḷọk wōt im kōpooji ñan weekend in. Bōḷaide aolep men rej pād ijin. Ṃōñā kab candy, aolep candy, tent.